بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, как батӀул гьарулел жалазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана, как батӀуллъуларин абун, как холарин абун, тӀадагьаб бигьаяб багъа-вашаричияс какихь гьабиялдалъун, ай бакӀаб гореб бигьаяб тӀадагьаб лагаялдалъун чияс вагъари гьабунанани, кигӀан гӀемераб гьабунаниги, гьединго тӀатӀал гьабунаниги, гьесул гьехь как хозе гьабуларин абун, гьехьул гӀаксалда гьединан тӀадагьаб бигьаяб, бакӀаб гореб бигьаяб лагаялдалъун чияс гъодинан вагъа-вашари гьаби карагьатаб бугин абун. Гьехие мисалги нехеца бачана, килищ яги гӀемерал килщал рагъаризариялда рехьонин абун, чӀумал рачунар ругониги яги хъасулеб бугонани килищалъ, гъос кигӀан гӀемер гъо багъаризабунани килщал яги килищ, гъосул как батӀуллъуларин абун, амма хат жиб бугеб бакӀалда чӀун бугонанани. Гьединго нехеца бачана мисал безул тӀелхазда рехьонгийин абун, гьединго кӀойтӀин абун, гьединго бихьинчиясул доб жо ин абун, гьединго мацӀин абун, гьел жал чияс рагъаризарунанани, гьехь гьесул как батӀул гьабуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана, килщал абурал жалаздаса гъурхъа бахъанин абун, хъат, хъат чияс какихь багъаризабунани хабго нуха тӀатӀала, гьехь как батӀул гьабулин абун. Жинда хъирис барав чиясул хутӀун жинда гьеб хъирис букӀингун цадахъ гӀадаталда хъасичӀогун тезе кӀолареб бугонани, хъат багъаризабун хъасичӀогун тезе кӀолареб бугонани, досул как гъодинан хъасиялдалъун как батӀуллъуларин абун, чара гьечӀехи доба букӀиналъе гӀоло. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана гьеб хъирис баяхьул хӀукмуялда борцунин абун, гьелдаса босулин абун, доб чара гьечӀехиялъул вагъариялдалъун цо чи балагьалъукье ккун вугонани, доб чара гьечӀеб вагъариялдалъун лъугьунебги бугонани гӀемераб пиша, гьелдаса тӀаса лъугьун толин абун абунин абун Зайнуддинил мугӀаллимас. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وإمرار اليد وردها على التوالي بالحك مرة واحدة». Как балев вугев чияс жинца квер бихьинаби, ай жиб бугеб бакӀалдаса цогидаб бакӀалде квер бачин инаби, цинги гъоб бакӀалдасан хъасизги хъасун, гъоб квер сразуго тӀаде буссинаби гьеб цо нухалъ букӀунел. Дица квер бугеб бакӀалдаса цогидаб бакӀалда бихьин гьабун хъасанани, цинги сразу нахъего тӀатӀала босанани гъоб квер хъасизги хъасун цо нухалъ пиша гьабуравлъун вукӀунела дун. وكذا رفعها عن صدره ووضعها على موضع الحك مرة واحدة، أي إن اتصل أحدهما بالآخر. Гьединго гъоб квер кереналдаса эхеде борханани, цинги гъоб хъасулеб бакӀалда гъоб кереналдаса эхедги борхун лъунанани, гьединго цо нухалъ багъаризабураблъун букӀунела гъоб квер. Кида гъоб гъодинан цо нухалъ багъаризабураблъун букӀунебин абунани, гъоб бакӀалда хьейги, хъасулеб бакӀалда хьейги, гьединго гъобе борхиги, цоцада хурханани, цояб цоялда хурхун бугонани гьединан, цоцада хурхун гъос гъодинан гьабунанани цо нухалъ букӀунел. وإلا فكل مرة على ما استظهره شيخنا. Гьединан гьечӀонанани, гъос гъоба кереналдасан гъоб квер борхизе бохун сазу гъоба хьечӀонани, хурхун хьечӀонани, гьеб жиб-жияб отдельно букӀунела, жиб-жияб цо-цолъун рикӀкӀунела. Цо эхеде борхараблъун рикӀкӀуна, кӀиабилеб гъос гъоба сразуго гъос гъоб хъасулеб бакӀалда хьечӀонани квер, гъоб жиб-жияб отдельнолъун рикӀкӀунела, жиб-жияб цолъун рикӀкӀунела. Гьебмахалъ гъов вукӀуна кӀиго пиша жинца гьабураблъун, гьединан кӀиго пишалъун рикӀкӀунин абун, бергьун абунила нехер шайихас, ай Зайнуддинил мугӀаллимас, ай гъоб эхеде борхараб хӀалалда, сразуго дос гъоб хъасулеб бакӀалда квер хьечӀонани, гьеб жиб-жияб отдельно цо-цолъун рикӀкӀунин абун, бергьун абунила жиндир мугӀаллимасин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. وبنطق عمدا ولو بإكراه بحرفين إن تواليا كما استظهره شيخنا. Гьединго как батӀуллъула, как хола, как балев вугев чи бокьун жив кӀалъананани, хӀалабун гъосда как балев вугев чиясда хӀалабун кӀалъананигицин кӀиго хӀарфалдалъун тӀатӀала. ТӀатӀала как балев вугев чи кӀиго хӀарфалдалъун бокьун кӀалъанани, хӀалабун гъосда кӀалъазе гьавунанигицин, нилъер шайихас бергьинабураб гӀадинанин абулеб буго Зайнуддиница, гьесул как батӀуллъулила, кӀиго хӀарфалдалъун бокьун каке чи кӀалъананани. Щай как батӀуллъулебин абунани, ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, Аркъамил вас Зайд абулев асхӀабасдасан Муслимица бицанила хӀадис, гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло. Гьев Зайдица абулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс, нижила, ай асхӀабзаби, ниж рукӀанила, какихъ ниж кӀалъалеллъун, гьаб аят рещтӀинегӀан, «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, ва къуму лиллагьи къанитин» абураб аят рещтӀинегӀан ниж каки кӀалъаланила. Ай, Аллагьас абулеб буго, нуж, ай бусурбаби, нуж Аллагьасе гӀоло какихъе рахъайила, нуж каки кӀалъачӀогун руцӀцӀунги чӀун. Гьединаб куцалда нуж какихъ рахъин абураб аят рещтӀинегӀан, Зайдица абулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс, ниж каки кӀалъала рукӀанила. Цинги нижеда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас амру абунила какихъ руцӀцӀун чӀайин абун. Нижги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас кӀалъаялдаса нахъе чӀванила. Гьеб Зайдидасан Муслимица бицараб хӀадис букӀиналъе гӀоло, кӀалъанани как батӀуллъулила кӀиго хӀарфалдалъун. Гьединго ХӀакамил вас Ас-Сулами МугӀавият абулев асхӀабасдасан бицараб хӀадис букӀиналъе гӀологи, живила аварагасда цадахъ саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цадахъ как балев вукӀанила. Цингила цо гӀадамаздасан цо чи гӀахьаданила. Цинги дица абунила гъов гӀахьадарав чиясде, «ЯрхӀамукаллагь», – ин абун. Цинги гӀадамал жинде берал речӀчӀизарунила къавмалъ, цинги дица гъозда абунила, «Эбел гӀодайгин», – абун. Нужер иш щибила нуж жиндихъа балагьизе ккананин абун. Цинги гъол лъугьанила гӀадамал жодор мачӀабазда жодор кверал кьабизе, ай, кӀалъазе бегьуларин абун ишара абизе. Цинги дида гъол рихьараб мехалъин абулеб буго МугӀавият абулев асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, гъоз дун вуцӀцӀун чӀезавулевлъун дида гъол къавм гӀадамал рихьараб мехалъ, дун вуцӀцӀун чӀанила. Цинги аварагас как бан бахъараб мехалъ абунила гьаб какин абун, как бугила жиндихъ гӀадамазул кӀалъаялдасан щибниги жо бегьуларин абун, гъодинан кӀалъаялдасан нахъ чӀванила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло кӀиго хӀарфалдалъун бокьун чи, как балев вугев чи кӀалъананани, гьесул как батӀуллъулила, тӀатӀала жив кӀалъалев вугонани кӀиго хӀарфалдалъун. Гьединан кӀиго хӀарфалдалъун тӀатӀала кӀалъанани бокьун, гьесул как батӀуллъулин абун бергьин гьабунила нилъер шайихас, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. من غير قرآن وذكر أو دعاء لم يقصد بها مجرد تفهيم. Гъов кӀалъалев вугонани кӀиго хӀарфалдалъун бокьун Къуръан гореб цогидал рагӀабаздалъун, гьеб мехалъ батӀуллъулила гъосул какин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьединго зикруялдалъунги гореб, дугӀаялдалъунги гореб, как балев вугев чи кӀиго хӀарфалдалъун кӀалъанани бокьун тӀатӀала, гьеб мехалъ бугила гъосул как батӀуллъулеб. Амма гъоб Къуръаналдалъун кӀалъалев вугонани, яги зикруялдалъун, яги дугӀаялдалъун как балев вугев чи кӀалъалев вугонани, гъос къасд гьабизеги бегьуларила, къасд гьабичӀого букӀине кколела, гӀицӀго цогидав чиясда доб Къуръаналдасан аят бугониги, яги зикру бугониги, яги дугӀа бугониги, жинца цӀалулаго, цогидазда, гӀадамазда бичӀчӀизаби, бичӀчӀизабиялъул мурад-къасдалда гъос гъоб аят цӀаланани, гьеб мехалъги как батӀуллъулила. Мисал щибин абунани, Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, мисал бачунеб буго гьелъие: كقوله لمن استأذنوه في الدخول ادخلوها بسلام آمنين. Ав как балев вугев чияс абураб рагӀиялда рехьонила, ай, как балев вукӀана дун. Цинги нуцӀаги бухун, гӀадамаца, цо чагӀаца жанире лъугьине, рокъо жанире лъугьине изну тӀалаб гьабуна дидасан. Цинги дица цӀалулеб буго Къуръаналъул аят, بسم الله الرحمن الرحيم، ادخلوها بسلام آمنين абураб, цинги аят дица цӀалулеб буго дозие, гъол жанире лъугьиналъул къасд гъозда бичӀчӀизабун. Амма аяталъул магӀна щибин абунани, нуж гьеб алжаналъуре лъугьа Алжаналдайин абун Аллагьас муъминзабазде амру абулел ахираталда, нужеца алжаналъул агьлуялъе салам кьеялдалъун, гьединго нуж алжаналъуре лъугьайин абулеб буго Аллагьас, кинабниги хӀинкъиялдаса божаравлъун. Гьединан жанире лъугьиналъул къасдалда, гъозда гъоб бичӀчӀизабиялъул къасдалда гъос гьеб аят цӀаланани, гьединан цӀалиялдалъун гъосул как батӀуллъулел. Гьединаб ният букӀине бегьуларо, дос Къуръан каки цӀалулаго цогидазда бичӀчӀизаби мурад букӀине бегьуларила. Ният гъосул гъодинан бугонани, бичӀчӀизаби мурад гъосул бугонани, гъосул как гьелдалъун батӀуллъулела. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: فإن قصد القراءة أو الذكر وحده أو مع التنبيه لم تبطل. Гьанже как балугев чияс Къуръан цӀалулаго бугониги, яги зикру бачунеб бугониги, яги дугӀа абулеб бугонани, гъос гъоб Къуръан цӀалулаго Къуръаналъе абун ният гьабунанани, яги зикру бачунаго, яги дугӀа абулаго зикруялъе, яги дугӀаялъе абун ният гьабунани цохӀо, яги гъос Къуръан цӀалиялъул нияткун цадахъ, цогидал кантӀизаби абураб нияткун цадахъ гъос ният гьабунани, гьеб мехалъ гьесул как батӀуллъуларила Къуръан цӀалулагоги, гьединго зикру бачунагоги, гьединго дугӀа гьабулаго, жибго гъоб Къуръан цӀалиялъе абун гъос ният гьабунани, яги гъоб Къуръан цӀалиялъейин абун цадахъ, гъолда цадахъ цогидал кантӀизабиялъул нияталда гъос гъоб цӀаланани, досул как гьелдалъун батӀуллъуларин хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. وكذا إن أطلق على ما قاله جمع متقدمون، لكن الذي في التحقيق والدقائق البطلان وهو المعتمد. Гьединго как батӀуллъуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, гъос какихь Къуръан цӀалулев бугониги, яги какихь зикру бачунеб бугониги, яги дугӀа абулеб бугонаниги, гъос щибниги жоялъе ният гьабичӀонани, гьеб мехалъги цере арал гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ абураб жоялда рекъон, гъосул как батӀуллъуларила гьединго. Дица Къуръан цӀалул бугонани какихь, яги дугӀа абулеб бугонани, яги зикру бачунеб бугонани, Аллагь рехсолев вугонани гӀарабалъ мисалалъе босун, дица щибниги жоялъе ният гьабичӀони Къуръан цӀализе абун, яги Къуръан цӀалигун цадахъ цо чи кантӀизавизе абун, яги живго цо чи кантӀизавизе абун, гъодинал ниятазул цониги ният гьабичӀонаниги, дир как батӀуллъуларила гьединго. Цере арал гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ абураб жоялда бан, киниги тахӀкъикъ абураб тӀехьал жаниб бугеб жойила, гьединго дакъаикъ абулеб тӀехьал жаниб бугеб жойила гъос, гъодинан Къуръан цӀалулеб бугониги, яги зикру бачунеб бугонани, яги дугӀа абулеб бугонани как балугев чияс, щибниги жоялъе ният гьабичӀонани, гьеб тахӀкъикъ абулеб тӀехьалда жаниб бугеб жо бугила, гьединго дакъаикъ абулеб тӀехьал жаниб бугеб жо бугила, гъосул как батӀуллъулин абун, гьеб как батӀуллъулин абураб жо. Щибниги жоялъе гъос Къуръан цӀалулаго, яги зикру бачунаго, яги дугӀа абулаго ният гьабичӀонани, гьеб тахӀкъикъ абураб тӀехьал жаниб бугеб, гьединго дакъаикъ абулеб тӀехьал жаниб бугеб, как батӀуллъулин абураб жо, гьеб мугъчӀвай гьабулеб рагӀи бугин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. وتأتي هذه الصور الأربعة في الفتح على الإمام بالقرآن أو الذكر. Гьаб нехеца бицараб ункъабго сурат, ай, гъос ният гьаби, имамасда махьизе абун. Гьединго гъос ният гьаби как балугев чияс, имамасда махьулаго зикруялъейин абун, яги Къуръан цӀалиялъейин абун, яги кӀиялъего цадахъ имамасда махьизегин абун, яги зикру Къуръаналъейин абун, яги щибниги жоялъе ният гьабичӀогун гьеб ункъабго сура, гьаб имамасе гъосда алхӀамалда хадуб аят цӀалулаго, мисалалъе босун, кӀочана цо аят, чӀун хутӀана гъов, гъосда гъоб махьулаго, имамасда нахъа вугев чияс, доб Къуръан цӀалиялдалъун яги зикруялдалъун гъосда махьулеб бугонани, гьагъаб ункъабго сурат бачӀунел. Ай, гъосда махьизе абураб ният гьабунани, имамасда нахъа вугев чияс гъосул как батӀуллъулел. Гьеле гьеб сураталда имамасда нахъа вугев чиясул как батӀуллъула, цохӀо имамасда махьиялъул къасдалда гъос Къуръан яги зикру цӀалулеб бугонани. Амма гъос гъоб Къуръан яги зикру цӀалулеб бугонани, зикруялъул яги Къуръаналъул къасдалда, яги Къуръан цӀалиялъул яги зикруялъул къасдалда цадахъ имамасда махьизе абун гъос къасд гьабунани, ният гьабунани имамасда нахъа вугев чияс, гьеб мехалъ гьесул как батӀуллъуларила. Амма ункъабилеб сура, гъос имамасда нахъа вугев чияс махьулаго кӀочараб аят, гъос щибниги жоялъе ният гьабичӀонани, гьелъулъ гӀалимзабазул разногласие бачӀунела. Цо гӀалимзабаца абунела гъосул как батӀуллъулин абун, цо гӀалимзабаца абунела гъосул как батӀуллъуларин абун. Гьединан хилаф бачӀунела ункъабилеб гьеб сураталъулъ. وفي الجهر بتكبير الانتقال من الإمام والمبلغ. Гьединго гьагъаб сурат бачӀунила нехец бицараб ункъабго сурат имамасеги, гьединго ахӀтӀолев чиясеги нехец абуна, жив рукугӀалде инагун вукӀа, суждалде инагун вукӀа, как бухьиналъ Аллагьу акбар букӀа, гьел киналго Аллагьу акбар рагӀизабун абизе суннатаб бугин абун нехеца цересел дарсида бицун букӀана, амма гъос Аллагь рехсезе абун ният гьабизе кколин абун рагӀизабулеб бугонани имамас, гьединго дов ахӀтӀолев чияс нахъа ругел чагӀаза имамасул Аллагьу акбар жинца рагӀизабулев чиясеги гъос зикруялъе абун ният гьабизе тӀадаб бугин абун Аллагь рехсезе абун. Гьеле гьеб ункъабго нехеца гьабсагӀат рехсараб сурат гьагъаб Аллагьу акбар рагӀизабулаго имамас гьединго ахӀтӀолев чияс гьенибги бачӀунила. Дос доб Аллагьу акбар абун рагӀизабулеб мехалъ ният гьабунанани Аллагь рехсезин абун цохӀо, яги гъос ният гьабунани Аллагь рехсейгун цадахъ нахъа ругел чагӀазда рагӀизабизин абун, гьеб мехалъ гьеб кӀиябго сураталда гъосул как бегьулел. Яхъун гъос ният гьабунани имамас яги гъо ахӀтӀолев чияс, жинца гъоб Аллагьу акбар аби рагӀизабулеб мехалъ гъос ният гьабунани цохӀо нахъа ругел чагӀазда рагӀизин абун, яги щибниги жоялъе ният гьабичӀонани, гьеб кӀиябго сураталъулъ имамасулги гьединго дов ахӀтӀолев чиясулги как батӀуллъулин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Аллагьас нехее тавфикъ яги гӀелмалда нахърихьине, гьелда рекъон гӀамал гьабизе, Аллагьас нехее гьелда рекъон гӀамал гьабизе бигьаги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.